Azul. Salam, bonjour. Ṣbaḥ lxir, anda tebɣum tilim. Ṣbaḥ lxir s lwerd. Amer akk iberdan n Tizi Wezzu akkagi, c'est magnifique. Amer akk iberdan n Tizi Wezzu, mais mačči akka akk. Voilà. Ad nruḥ ad nelḥu i tṣebḥit akini, buḥra lḥal kra. Alors nniɣ-as, uqbel 6 ad nebdu tikli. Aql-aɣ qrib ad naweḍ ar sbiṭar Muḥemmed Nadir. L'unité Muḥemmed Nadir n CHU, sbiṭar asdawan, dagini ulac, kullec iruḥ. Leḥcic yettwakkes dagini. Malheureusement. Tama-inna, les commerçants i ixeddmen dihinna, nutni i t-ixedmen akkenni d lɛali-t. Alors akka nuɣal-d, mbeɛd ayen yeḍran yid-neɣ teẓram. Yeḍra yid-neɣ wayen yeḍran, lḥemdullah. Lḥemdullah, d Ṛebbi d asellak, isellek-aɣ. Mbeɛd la méningite, mbeɛd wwiɣ wussan ttrécupéraɣ ciṭuḥ ciṭuḥ, uɣaleɣ. Voilà, aql-aɣ tura zdat n les genoux, akka tettwalim dagini. Tagi, ata yiwen, amcic-agi wagi inehhṛen, wala win inehhṛen ayen tura. Amek i s-qqaren akken, claque, neɣ amek i s-qqaren? Voilà, d wagi d acufuṛ. Axir ay acufuṛ. Ah, bonjour. Miaou. Ah, twalam. Ah, twalam, cuf ckun iṣub. Ah, twalam, netta i inehhṛen tura. Qqim, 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 qqim kan deg umkan. Qqim kan, qqim kan. Iɛǧeb-as umkan-inna. Amcic, yella d acu ara teẓreḍ. Yella d acu ara twaliḍ daki Tizi Wezzu. Amcic inehheṛ un engin de travaux publics. Voilà. Et c'est une publicité. Wagi d aṭaksi i d-yewwḍen ad yeggari. Ma d amkan akkenni d les genoux. Dagi les commerces-nni, les genoux. Yid-neɣ. Les genoux. Acu s-neqqar ara wabɛaḍ, nettṣewwir-it-id-neɣ, ad nṣubb cwiya, ayen akkenni, tilifun d akessar, bac ur d-iqqar ara yiwen ayen i d-ṣewwreɣ neɣ dihin da. Donc, akkagi. D aɛeddi kan, d aɛeddi. Hata, les commerces, les genoux. Dihna sbiṭar. Wahina sbiṭar dihin. Ad nruḥ ad nṣubb arma d la nouvelle ville, à la tour. Zemreɣ ad ṣubbeɣ à la tour, ad lḥuɣ ciṭuḥ. Ça aide. Tettɛawan surtout la gestion, la glycémie. Wakken ur tettali aṭas. Takini d tibḥirt n lebṣel. Akka tettwalim. Tibḥirt n lebṣel i d-yemɣin dihina. Voilà. Aṭas i d-iqqaren ɛeǧben-asen les vidéos-agi i xeddmeɣ, surtout taṣebḥit. Kul taswiɛt ar wanda ttarraɣ, ɛla kulli ḥal. Ur daɣen ttṣewwireɣ ticki waɛeɣ, xaṭer ur ilaq ara ad jjiniɣ lɣaci s ufilmi akkagi deg ubrid. Ma walaɣ lɣaci, beɛd yetteddu-d zdat-inna, bien sûr, ad ḥebseɣ aṣewwer. Wagi d abrid stade 1er novembre. Aṭas i yettwayen ttṣawar akini. Ad nḥu ciṭuḥ, ad neṭṭef kra, umbeɛd ad neḥbes, bien sûr. Ad wen-d-fkeɣ kan kra n yisallen n wayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ. Tamezwarut, ttḥadarut tikli, ama s tkeryas, ama les motos, les bicyclettes, ḍerrun-d les accidents, akka mi d-iḍran ussan-agi di Buɣni, di Draɛ Lmizan, yiwen uqcic ileḥḥu s uvilu, imi iwat s tkeṛṛust. Malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, ttḥadarut la circulation, yeḥma lḥal d ṣṣeḥ, tqelliqen yimdanen, mais c'est pas une raison, c'est nnehar kan. Il faut faire attention. Donc, wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tis snat, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli, yeɛni, la plage bdant fetḥent officiellement iḍelli, la protection civile iḍelli tinstali les équipes ara yettɛassan di les plages. Tinstali-tent. Llant dakini di lwilaya n Tizi Uzzu tmanya les plages, huit plages surveillées. Donc, autorisées à la baignade. Tmanya, Tigzirt, surtout principalement Tigzirt akked Uẓeffun, akked Ayt Cafeɛ, llant les plages anda yezmer yiwen ad iruḥ, ad iɛum dinna. S laman, s lɛessa surtout. Laman tettas-d sɣur bnadem ad yettḥadar iman-is. Donc, voilà, ilaq ad teẓrem akkagi. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ass-akini di tama n Buzgan ad truḥ trisiti. Ad truḥ men kra n lecɣal la maintenance. Son argaz i d-yanonsin belli ass-agi ad truḥ trisiti lǧiha n Buzgan, surtout lǧiha i d-izgan sennig n ubrid, chemin n lwilaya. Akka am lǧiha akk usawen. Dinna ara kupin trisiti bac ad xedmen kra n lecɣal, u diɣen am ruḥ akkenni, ama d At Ziki, taddart At Ziki, ad truḥ trisiti gar 9 alamma d saɛtin. Donc, ḥadrut, xeẓrut amek ara txemmem, surtout wid yeznuzuyen sselɛa. Voilà, donc, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tis snat, bien sûr, ussan-agi, le domaine artistique neɣ culturel yeɣli-d leḥzen, imi yewweḍ leɛfu Rebbi unaẓur yettwassnen, iwumi qqaren Kader Ḥaǧuṭ, neɣ isem-is l'artiste qqaren-as Nabet. Win iɣennan taɣect d acciwen, d acciwen ara d-iṣaḥen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet ṛṛeḥma. Ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. D baba-s n Lycia Nabet. Donc, yettɣennin, amek i s-qqaren, taɣect-nni icebḥen, umi qqaren Rid iles-iw, Rid iles-iw, s tin i s-tettwassen. Mbeɛd tesnulfa-d tuɣac nniḍen yelḥan mliḥ. Melmi kan, surtout di YouTube, lḥant mliḥ. Voilà. Ad s-d-ifk Rebbi ṣṣber, ula d nettat d baba-s. Melmi kan d-tessufeɣ un clip akkenni, texdem-it-id nettat d baba-s, exactement. Anda taɣect-nni beddlen-as isefra ɛla kulli ḥal bac ad s-tini baba-s belli netta meqqer, ay amɣar, akken s-teqqar di taɣect, belli ibeddel lḥal, mačči akka am zik tura, tura d lɛali, xaṭer nekkni s yemɣaren neqqar zik i d lɛali. Eh oui, nekkni neqqar zik i d lɛali, a wi d-yerren lweqt n zik-nni. I wi d-yekkren tura qqaren non, tura i d lɛali. Tura i d lɛali, tamɛict n tura i d lɛali. Voilà. Kul yiwen, duel de génération. Ata lbaṭaṭa tout préparé. Tout préparé. Lbaṭaṭa. Ečč lbaṭaṭa, rwut lbaṭaṭa. Voilà. Ad nelḥu. Ad newweḍ ar le campus de Ḥesnawa, l'université Mulud Mɛemmri. Aw, truḥem, acu yiwen i d-yeggran. Maɛlic, xas iruḥ yiwen, d-uɣalen 10. Voilà. Nexdem cwiya la publicité, hein. École privée de formation paramédicale, Lionel School. Voilà, win yebɣan ad iɣer. Aṭas n les écoles privées i d-yettnulfun. Voilà. Mazal ur ftiḥent ara leqhawi. Illa. Aḥna. Ay, waqila yekker zzher-is umkan akini. Yekker zzher-is imi d-wwin sselɛa-yakini. Ça veut dire ad s-xedmen le pavé. Acḥal n lesnin ḥaca luḍ akini, dinat. C'est du pavé. Yernu d lari. Atta l'université Mulud Mɛemmri, daki. Le campus de Ḥesnawa. Ad ẓriɣ la caméra. Ad ẓriɣ la caméra ɣur-i. Pour ne pas déranger. Yella yiwen zdat-i, alors, bɣiɣ ad t-déranger. Bac ad lḥuɣ tranquille, ma yebɛed cwiya, au moins waḥed 50 mètres. Dinna zemreɣ ad filmiɣ, axaṭer ulac wa t-iɛeqlen ma tedda tteswira. Voilà, lḥiɣ lḥeqq-iw i tṣebḥit-akini, ha? Ad yeḥmu lḥal. Ad yeḥmu lḥal. Ḥadret iman-nwen. Bientôt, bientôt, ma yebɣa Rebbi. Imahat ad d-snulfun les climatiseurs portatifs. Ha, d acu twalam? Ma ad snulfun les climatiseurs portatifs. Ad sismiḍen. Win d à peu près, ha, ad znuzuyen akka timacinin, ticki d-yuli lḥamu aṭas. Ticki d-yuli lḥamu aṭas, ad teṭṭfeḍ tamacint-nni akka deg ufus, ad s-txedmeḍ ččef, ad d-yeffeɣ. Ad d-yeffeɣ usemmiḍ. Ččef, ad s-txedmeḍ ččef akkagi, ad d-yeffeɣ usemmiḍ. Ça peut se faire. C'est une invention. Ça reste à inventer, hein. C'est un prototype, un projet prototype. Made in BMS. Climatiseur portatif. Ma yella wamek ad aɣ-t-id-snulfun, ça va nous faire plaisir. Anda truḥeḍ ad tawiḍ yid-k tin akkagi, timacinin, daxel ad yili usemmiḍ, umbeɛd ticki kan yeḥma, ad yili lhawa tasemḍant daxel. Ticki kan ixuṣṣ-ik kra, txedmeḍ ččef, ad d-yeffeɣ usemmiḍ, ad d-yeffeɣ un air conditionné, akka qqaren. Ça peut se faire, zemren ad tt-id-snulfun, ah. Ah, amek i d-snulfan portable, portatif. Ah, leḥwayeǧ akken akka. Hadi, le pavé mazal tettkemmil asenfar-ines tɣiwant n Tizi Uzzu. Anda ad tpavi akk iberdan, d ayen lɛali, d ayen icebḥen s waṭas. Bon, ad zegreɣ. Ha-t-an, hudden akk ayen yellan zik, tura ad xedmen le pavé dakini. D ayen icebḥen s waṭas. Même ccbaḥa n tqendart akini, ad s-ɛiwden, ad s-ɛiwden, akka tettwalim dakini. Ha. Ya Allah. Ttheggin ad as-ɛiwden. Ha. Tagin ad as-ɛiwden. D ayen lɛali. Aql-aɣ newweḍ-d ar la tour. Tebda la circulation tettimɣur. Tebda la circulation tettimɣur. Hata. Ttqeɛɛiden, xeddmen. Ttamilyuren. La ḥawla wala quwwata. Attan la tour. Ar zdat. Attan la tour, la tour, la tour. Tura ad awen-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nemlilet, ad d-uɣaleɣ ɣer lxedma, ɣer leqdic. Gar-aneɣ kra n wussan, balak ass-agi déjà ad d-nawi kra. Ad d-nawi kra ɣef la JSK d wayen yettabaɛen. Qqimet-d yid-neɣ. Normalement, tameddit, ad d-nuɣal ar les directs-nneɣ. Tebɣam ad teqqimem yid-neɣ. Ata tura la technique amek i xeddmen le pavé. Le pavé tura, ad d-awin akka ayen akina. Ad d-awin wakini, ad qeɛden akk si lqaɛa. Umbeɛd ad sɛeddin ṛṛmel, umbeɛd iqejjiren n wid ileḥḥun ad qeɛden, ad skecmen tafza, d tafza i s-xeddmen. Xeddmen-as tafza, iteffeɣ-d akkin. Ata la tour tura. Kif mi qqaren la tour. Amkan-agi yettwassen s la tour-agi. La première tour n Tizi Wezzu. Voilà. Minimum. Yuli-d yiṭij. Akka. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar taswiɛt, imi ad d-nawi kra les informations, ad d-nettuɣal ciṭuḥ ciṭuḥ ɣer leqdic. Tanemmirt-nwen, ar tufat.